La sirène de Noël par Tipirode. Il était une fois, en des contrées lointaines, une jolie sirène qui avait du gros chagrin. Elle habitait au cœur du lac Jacaré, en Amérique du Sud, tout près d'un très joli village. Ses longs cheveux bruns bouclés secoués par ses sanglots faisaient frissonner l'onde. Dans une mangrove voisine, un très vieux crabe bleu ressentit cette peine, totalement imperceptible par l'espèce humaine, jusqu'au bout de ses pinces. Bien que fatigué, il entreprit son voyage de côté pour aller rejoindre la belle enfant avant la fin de l'Avent. Sa petite patte lui disait qu'il y avait mission pour lui avant la nuit du réveillon. 10 jours entiers lui furent nécessaires pour atteindre le lac. Fort heureusement, le vieux crabe, épuisé, ne cligna pas longtemps des yeux pour apercevoir la petite sirène chagrine. « Ma belle enfant, une si belle journée d'été, je te trouve en pleurs. Sais-tu que tes larmes font vacarme jusqu'à moi ?»« Bonjour, crabe bleu, nous ne savons plus quoi faire, dit la reine des grenouilles. »« Et nous non plus, reprend le crapaud chef de bande. »« Bonjour, crabe bleu, c'est tellement gentil à vous de venir nous voir, pétillent les lucioles invisibles en plein jour. »« Et toi, Noël, tu ne me réponds pas ?»« Elle ne fait que pleurer, dit la grenouille. »« Depuis des jours et des nuits, confirme le crapaud. »« Et si on la laissait s'exprimer, gronde gentiment le crabe bleu. »« Ah oui, c'est une belle idée, clament les lucioles en chœur. »« Je t'écoute, petite. Quel est ce gros chagrin qui te coupe la parole et fait perler tes jolis yeux d'ébène ?»« Je ne veux plus être pas pareil, sanglote la sirène. »« Pas pareil que qui, que quoi? En voilà une idée. »« Pas pareil que personne, pas pareil que les autres sirènes. »« Bien sûr, puisque tu es la sirène Noël, c'est normal que tes écailles soient rouges. Elles sont d'ailleurs magnifiques, on dirait des rubis étincelants. Tu es la plus éclatante des sirènes. »« Je ne suis pas pareil que le Père Noël. »« Tu voudrais une grosse barbe blanche sur ton joli minois ?» Et tout le lac d'éclater en un rire tonitruant. « Je n'ai pas non plus de traîneau, et d'ailleurs je n'ai même pas de cadeau. Vous parlez d'une sirène Noël. Qui pourrait bien vous croire en moi? Nous! Vous dites cela pour me consoler, mais moi, je sais que je ne sers à rien. Je suis le vilain petit canard des sirènes. »« Parlons-en du vilain petit canard, dit le crapaud. Il a bien grandi, tu sais. C'est un très bel adolescent. Eh bien, tu serais surprise. Il ne se pas plus du tout dans sa vie de cygne comme tous les cygnes. Il est revenu penaud, demander asile chez les canards, mes cousins lointains et palmés. Depuis, il barbote comme un coq en pâte, et crois-moi, il ne fait plus ni le beau ni le vilain. Il cherche simplement à faire l'heureux temps dans la mare. Il cultive les différences comme des fleurs uniques et merveilleuses. Moi, je ne suis qu'une pauvre sirène isolée. Et nous, alors, on compte pour des œufs de limpe? Non, consentit-elle à sourire. Vous êtes mes amis, mais vous ne pouvez rien pour moi. Tu n'as pas assez lu de contes de fées, petite, maugréa le crabe bleu. Tu as une armée de grenouilles, de crapauds, de lucioles, tu as tout ce qu'il te faut. Je n'ai pas de prince charmant. Ne raconte pas d'histoire, taquine le crapaud. Le cavalier au cheval blanc n'est jamais loin d'ici. Oui, mais c'est parce qu'il vient voir son petit Jacaré, pleurniche la sirène. Quel cavalier au cheval blanc? Quel petit Jacaré? Interroge le crabe bleu. Mais enfin, crabe bleu, vous perdez la carapace? Vous ne vous souvenez plus de cette vieille histoire? Elle est même la légende de notre lac. Ah, sois poli, crapaud, à défaut d'être... Je ne veux pas me montrer grinçant. Sache, vieux baveux, que j'ai une mémoire pachydermique, et que je n'ai jamais eu vent de cette fable. Je devais être en fonction dans ma forêt d'Amazonie, et avait bien d'autres sirènes à pincer. Veux-tu bien me relater les faits? C'est nous qui avons sauvé le beau cavalier, s'exclament les lucioles. Bon, il vous revient de raconter alors, grommelle le vieux crabe. L'assistant s'en émoi, chacun positionné sur son séant et sur le nénuphar de son choix, est tout ouïe et impatient d'entendre ou de réentendre cette légende locale dont aucun ne se lasse.
Les 1013 lucioles parlent en clignotant de 3 mots en 3 mots, les 13e assurant toutes les ponctuations pour donner le ton. C'était une belle fin d'après-midi. Le cavalier blanc pêchait tranquillement, lorsque soudain au coucher du soleil, le bébé Jacare surgit de l'eau, prêt à en découdre avec celui qui se trouvait en haut de l'asticot. Le bébé d'1 mètre de long était déjà bien vigoureux et ne badinait pas de la mâchoire. On aurait dit qu'il avait plus de 1000 dents. La bagarre s'annonçait rude pour le pêcheur cavalier. Il se débattit pendant plus d'1 heure avec l'animal au milieu des nénuphars. C'est alors que nous sommes apparus, habillés de nos plus belles lumières. Le cavalier blanc a raconté que l'instant fut magique, et le petit Jacare, totalement apaisé. Le jeune homme réussit à le capturer sous les yeux médusés des crapauds et des grenouilles qui ne donnaient pas cher de sa peau. Il ficela la gueule de l'animal en vue de le confier à un ami qui s'occuperait un temps de ce gros bébé pas comme les autres. Le crapaud reprend alors à l'intention du crabe et de la sirène. Vous nous direz, qu'est-ce qu'un jacare? Le jacare est un crocodile d'Amérique du Sud, que l'on trouve plus particulièrement en forêt amazonienne ou dans le nord du Brésil. La grenouille, qui était loin d'être muette, de coasser. Les gens qui vivaient près de ce lac n'ont jamais oublié l'histoire du cavalier. De ce fait, ils l'ont baptisé le lac Jacare. Mais attention, la légende dit qu'à ce jour, rôde dans les profondeurs du lac la maman Jacare. À cet instant, l'eau se mit à bouillir en énormes bulles tout autour d'eux, et d'un seul coup, un gigantesque jacare rugit. « Où est mon petit? Quel est donc cet ami qui l'a recueilli ?» Interloqués, la sirène, les crapauds, les grenouilles et même les lucioles courageuses se terrent les uns contre les autres au bord des rives. À grands coups de queue, la mer malheureuse se montre menaçante et tout le monde craint la vengeance du sang glacial. Adieu Noël, cadeaux, traîneaux, les enfants ne seront pas gâtés cette année encore par la sirène Noël, qui de toute façon n'avait rien de tout cela, parce qu'elle n'était pas pareille. Seul le vieux crabe se montre téméraire et d'un ton rocailleux tient tête à la dame aux grandes dents. « Votre petit est en de bonne pince. Je suis l'ami à qui le cavalier blanc a confié votre tendre descendance. Mon épouse, un crabe violoniste, en a pris grand soin, je peux vous l'assurer. » La surface du lac est redevenue calme, faune et flore ont cessé de trembler. Maman Jacare reste coite un moment, puis à son tour, charmeuse, s'adresse à l'assemblée. « Alors, amenez-le ici. Il sera le traîneau qui manque tant à Sirène Noël. Sur son dos embarqueront crapauds et grenouilles. »« Moi je veux sirène, comme le Père Noël. »« Mais c'est toi la sirène, Bécasse, vas-tu cesser de pleurnicher à la fin? Tout le monde va croire que les nénuphars font pigner comme des oignons. » rouspète le crabe bleu. « Et puis je veux de la neige, j'ai jamais vu la neige. »« Ah, ça m'est quelle capricieuse! Qui l'a éduquée celle-ci ?» s'insurge la mère Jacare. « C'est nous tous, les habitants du lac. Un matin, 24 décembre, nous l'avons découverte, endormie dans les grandes feuilles, déposée par une perle de rosée. Éblouissante avec sa robe rubis et ses boucles foncées, elle a ouvert de grands yeux d'ébène veloutés. Nous n'avions jamais vu de sirène, et ainsi tombée du ciel, elle nous semblait la plus belle. Oui, peut-être bien que nous l'avons un petit peu gâtée, confesse gentiment la petite grenouille Nounou. Et vous l'avez donc prénommée Noël, questionne le crabe bleu. Oui, grâce à ses écailles rouges, nous avons imaginé qu'elle serait une bonne sirène Noël. Mais le Père Noël passe, ici aussi. Les enfants ont leurs cadeaux, bien qu'ils fêtent leurs grandes vacances, et que ce soit le plein été, réplique encore le vieux crabe. Ils continuèrent à parler, ainsi, et à refaire le lac, pendant des heures. Pourtant, quelques nuits plus tard, celle tant attendue du réveillon, un drôle d'attelage effleurait les maisons. Comme un traîneau de Père Noël, le fils Jacare retrouvé volait dans la nuit encore chaude de soleil. Tout le lac voyageait à son bord,
et la sirène Noël tenait les rênes de feuillage pour guider le crocodile par-delà les habitations. À peine le Noël passé, les lutins grenouilles et crapauds envoyaient les lucioles distribuer les cadeaux transparents. Une d'elles déposait une bonne idée, l'autre une bonne intention, et voilà tour à tour, offert en un balai lumineux, un beau souvenir, une jolie pensée, une inspiration, une saveur délicieuse, un éclat de rire, un tendre sourire, une réconciliation, une géniale invention, un subtil parfum, une rencontre insolite, un savoir ancestral, des envies de partage, des désirs généreux, des projets, comme s'il en pleuvait. La sirène Noël riait de bonheur, et ses amis se réjouissaient de la voir si heureuse. Non loin de là, le nénuphar dressé pour l'occasion de ses plus beaux apparats offrait les honneurs de sa table à Monsieur Crabe Bleu et Madame Crabe violoniste son épouse, Madame Jacquard-Mère et Monsieur le Cavalier Blanc. Tous quatre triomphaient d'être parvenus à leur fin et d'ainsi gâter autrement petits et grands enfants.